Por sin microfoon. E ta on awor? Si? Ta tende mi? Tardi. So, bon bini na kada un sintá awe tardi. Permití mi di parti di Global Entrepreneurship Week bisa bo un bon siman pa tur e empresariadonan ku ta nos suidadanonan ku ta duna servisio na Boneiru. Awe tardi nos ke habri na un manera otro. Nos ke laga bo purba e sabor ku nos sa duna semper komo Global Entrepreneurship Week. Nos sabor pa e atardi aki nos a zorg pa un orador prinsipal en Eigenlijk hopi bia ora nos duna un orador nos ta haña ku dos lo ta miu. Dus awe tardi permití mi bisa e dos oradornan, Dwight Isebia, bon tardi i bon bini, en meneer Anthony Nicolaas tambe bon tardi i bon bini. Pa e atardi aki nos lo tin e dos oradornan ku lo hiba palabra. Promé ku nan mi invitá nos promé orador, kiko ta Global Entrepreneurship Week? Global Entrepreneurship Week ta e momentu ku nos ta selebrá, nos ta motivá i nos ta inspirá tur e entrepreneursnan pa nan por destaká i yuda nos hobentut pa nan tambe haña e chèns pa nan siña i bai dilanti. Awe tardi lo no ta otro. Nos lo ke pa bo skucha, pa bo internalisá i pa bo apliká e lokual ku a wòrdu tresé pa bo, pa na un momentu bo por hasi bon uso di dje durante bo bida. Pa awe tardi nos lo ke invitá nos promé orador ku ta dòkter Anthony Nicolaas no ta un hende ku nos no konosé, e ta un hende konosí. En e ta hopi konosí bou di pueblo. Dus mi ta kere su palabranan awe tardi pa nos komo empresario lo yuda nos, motivá nos i inspirá nos. Huntu laga nos duna Anthony Nicolaas un man. Bon tardi, danki pa e oportunidad Amelia, tabata un placer pa mi pa mi por tei akinan awe tardi y comparti mi pensamentonan pa cu e siman global di empresario. Mi a wordo pidi pa den un par di minuut pa mi por bisa motivá e empresarionan akinan na Boneiru tokante di dikon nan lo mester ta un empresario i kon nan mester hasi pa nan por ta un bon empresario. Mi a disidí di pone algu riba papel mirando e echo ku si mi bai papia mi ta kere ku henter atardi nos lo ta akinanan i pa mi por mantené e E ora tòg, e minütnan ku mi tin, mi ta bai trese dilanti loke ku ami ta kere ku lo por motivá tur e empresarionan na Boneiru. Mi a pensa un tópiko pa mi por trese dilanti i mi a bisa ku e Tópiko ku mi ke bai papia fi dje, òf a lo ménos e moto ku mi ke duna, ta pa sali padilanti pa bo mes. Esei ta loke ku ami anto a lo ménos a hasi den mi aña ku mi ta empresario i mi no ta lamentá di a skohe e rumbo di ta un empresario. Si mi ki kere mi lo mi a skohe hopi mas trempan pa mi ta un empresario i no awor aki. Pero kiko ta nifiká di ta un entrepreneur? Kiko ta un empresario? Den e mundu di akshonnan robes òf no akshon mes, promesanan falsu òf di mas i resultadonan no sufisiente, kada hende, kada persona, kada sekònde ku pasa, un hende ta proklamá su mes komo un empresario. Awor e pregunta ta, Kiko ta un empresario? Pa mi, un empresario ta un hende ku nunka ta yama su mes un empresario. Un empresario ta un persona ku ta felis na momentu ku e ta traha, mientrastantu ku otronan ta fiesta. E droga di un empresario ta éxito. Un empresario ta adicto na éxito. Y finalmente un empresario conoce e simpel hecho aki, Mi ta logr'é, kisas no mesora, pero si na un manera absoluto y definitivo. Bo tin cu sigui pusha y haci esaki hopi lihe. Bo tin ku pensa pafó di e kaha òf manera ku nos ta bisa na ingles outside the box. Bo tin ku pone kosnan pasa na momentu ku ta parse hopi difísil ku kosnan por pasa. Bo mester lanta kada bes bèk for riba e flur na momentu ku bo haña gòlpi tras di gòlpi sin stòp. Bo mester ta manera un tribon. Semper bo tin ku move si no bo ta muri. No solamente move, pero move bai dilanti i nunka bèk. Gana òf siña. Nunka bo ta pèrdè. Bo lo bo lo tin éksito, kisas no mesora, pero manera mi a bisa, bisa kaba, apsoluto i definitivo. Mi lo tuma akshon i òf medida ora otro ta duda. Mi lo sakrifiká ora ku otro no ta hasié. Mi lo tribi di soña kosnan grandi ora ku otro hende tin miedu. Mi lo traha kada dia i nochi mas duru i lo ta mas sabí ku mi kompetensianan. Ami ta e kapitan di mi destino, e doño di mi alma, e hefe di mi soñonan i e rei di mi metanan. Bo mester ta un lider. Bo mester ta úniko den bo ser. Bo semper mester tin hamber i nunka mester ta satisfecho. Bo mester ta orguyoso, sí, pero nunka satisfecho. Bo mester wòrdu siguí pa bo kompetensianan, no kontrario. Bo mester tuma krítika i negativismo i usa nan pa alimentá bo grandesa, pa bo por sobrebibí tormentanan i momentonan difísil, pa bo por ta humilde den tempunan bon. Bo mester sakrifiká bo dia di awe pa bo tin un mañan mihó. Bo mester biba algun añanan di bo bida na un manera ku otronan no lo bib'é, pa bo por biba despues resto di bo bida manera otronan no por. E sakrifisio ei, e dedikashon ei, e disiplina ei bo mester tin. Tin hende, òf tiki hende, mi tin ku bisa, tin e kualidatnan aki. Solamente e mihó entre nos. Awor ta bini. Ta bini e frakaso. Pasobra nos tur sa ku e ta bini. Esei ta e naturalesa di e ser humano. Loke ku bo bisa Of loke ku ami ke bisa ta ku buska pa mi un persona hopi eksitoso ku nunka a frakasá. Bo no por haña niun, pasobra e persona aki no ta eksistí. E úniko diferensia entre un persona hopi eksitoso meimei di nos den kualkier ámbito ta ku e persona eksitoso aki nunka a entregá. E persona eksitoso no a give up. El a haña un kaminda i òf un manera ku tabata parse ku no ta un kaminda òf un manera. E otro persona sí a give up. El a tira e serbete den e ring. Frakaso ta simplemente siña otro manera pa no hasi algu. Tin lèsnan grandi di siña den un frakaso. Na momento ku ta trata éksito, tiki bia nos ta mira ku suerte ta hunga un ròl. Sinembargo, trabou duru semper ta drenta den e wega. No tin mas satisfakshon den bida ku na momento ku dor di bo propio sakrifisio i trabou duru bo ta kosechá frutanan. No tin mas satisfakshon ku ora ku abo a sali padilanti dor di bo mes un esfuersonan. Tuma akshon mientras ku tur otro hende ta sinta wak i no ta hasi nada. E gran e gran diferensia entre un hende eksitoso i un hende no eksitoso ta e simpel tres preguntanan aki. E promé, Ken ta dispuesto pa tuma akshon? E di dos pregunta, Ken ta dispuesto pa pone e akshon aki funshoná? I e di tres pregunta, ku ta esun di mas importante, Abo ta dispuesto pa tuma akshon? Finalisando, mi kier a trese e tres pensamentunan aki dilanti ku ami ta ku ta goberná mi bida. Nan ta na ingles. Never beg anyone, never fear anyone, and never depend on anyone. Sali padilanti pa bo mes. Danki. Mi ta kere ku nos a gosa di e parti kaminda e ta bisa, Bo mester zòrg ku bo droga, ki bo droga mester ta? Éxito. Ya, foi ora el a bisa kos mi di, eh, ok, esei ta un bon manera di di usa droga. Normal mi ta interesá, foi ora bo kuminsá ku droga mi ta, oh, ya, la maka. Pero esei tabata tremendo. Dus, bo droga mester ta éxito. Mi ta kere ta tin basta kuminda den e parti ku a wordu trese ku nos por usa komo kada un sinta akinan pa nos logra e éksito ku nos meresé. Paso si bo trap'é, bo ta hañ'é. Lokual ku bo meresé, bo ta haña. Dus, sigui padilanti, no laga niun hende deskurashá bo of bisa ku bo no por paso bo por. Ya, en esei a wordu bevestig atraves di Anthony. Anthony, masha masha danki. Nos ta bai sigui ku nos orador prinsipal. En nos orador prinsipal lo mi a bai introdusié, pero e tin asina tantu kos ku el a hasi ku mi ta kere e lo ta mas mihó ku mi laga e mes introdusí su mes. Dus, meneer Dwight Isebia ta huntu ku nos for di Hulanda en e lo konta nos un tiki di su mes i tambe splika nos eigenlijk kiko nos por siña komo ondernemer. Bon? Nos ta duna meneer Dwight Isebia un aplaus. Nos ta risibié ku esei. Bon tardi, ta un honor ku mi por ta presente awe i papia na Boneiru, pasobra Boneiru ta isla di mi antepasadonan tambe, e fam Isebia ta prosedente di Boneiru. Mi abuelo, mi tawela a nase na 1897 na Boneiru i despues a komo yu di Harriet Isebia i Cesar Noel. Na 1897 i e Isebianan ku ta kana bai bini kasi tur en bèrdat tin un prosedensha boneriano meskla di indjan ku franses. Obviamente esei ta loke ami mes sabi, loke nan a konta mi. Awor aki mi kier a koppel un rato na loke señor Nicolas a kaba di bisa. Enton mi ta kuminsá ku un poema kortiku ku ta menshoná kaida. Ta mihó nunka ba bira para haña hala bula bai, pasobra duru ta e kaida p'esun ka kere ken por kai. Ora bo ke subi, ora bo ke manifestá bo mes komo un hende independiente, un hende ku ta traha komo empresario òf asta entrepreneur, manera e palabra ta bisa, bo mester tene kuenta ku por tin momentonan ku bo ta enfrentá frakaso, ku un kos no ta bai manera lo bo a spera, anto bo no mester tin miedu. di enfrentá un kos ku no ta bai bon. Pasobra si bo tin miedu di esei, lo bo keda abou na tera, anto no bai purba bula. Pasobra kaida semper ta den e rinkon, e kos ei por pasa. Mi mes tin un historia un tiki mas di aventurero kompará ku por ehempel mi tata. Mi tata Ricardo Isebia ku a fayesé sinku aña pasá tabata un polítiko, un analista polítiko ku a dediká su tempu hopi na komunidat di Kòrsou. I e nunka no keda bira empresario, e no ta gusta e riesgo i e peligernan ku bo por tin den e bida ei. Ami na otro banda, mi a dediká un gran parti di mi bida na entrepreneurship, ke men kuminsá ku kosnan nobo, anto ku mi tambe a wòrdu enfrentá ku problemanan tambe. Dia mi ta tin 28 aña di edat, mi a sera mi promé kontrato mionario, mi a traha ku diferente kompania, mi a lanta kompania ku te ainda ta eksistí tambe na Kòrsou, mi no menshoná nòmber, mi a hasi hopi kos. I m'a keda di dediká mi mes tambe na e estudio hurídiko, m'a keda skibi poema i letra i mi ta gusta un bida ku hopi variashon. Esei no a bai semper sin riesgo. Tur kos ku lo bo por a konfrontá komo un empresario, o den mi kas entrepreneur, mi ta splika e diferensha di esaki, ku por ta ta tin un problema, m'a konfrontá nan. No semper n'e manera mas dushi ku bo por pasa, pasobra mama i ami ta bringa kontra di diferente forsanan durante un periodo di kasi diesun aña, i m'a keda hari si, pasobra esei bo mester tin e animo pa bo por sigui. Pero mi ta papia ora aki tokante e diferensha entre empresario i entrepreneur. Un empresario Ta un palabra un tiki mas general ku ta wòrdu usá den diferente manera. Na hulandes nos ta bisa ondernemer. Esei ta un un konsepto un tiki mas amplio. Bo por ta un ondernemer òf un empresario sin ku bo a skohe e riesgo di e bida di dat independiente i run un negoshi. Un hende por a heredá un negoshi, e por haña e ta hasi el pa nesesidat, ku e no ta tin un manera di otro pa hasi, e por a djis pa kasualidat topa un kos ku el a gusta pa hasi, e ta hasié. Anto e ora nos ta bin ku e palabra general, empresario òf na hulandes, ondernemer. Entrepreneur ta un palabra ku a wòrdu saká for di franses i ta wòrdu usá na hulandes i ingles tambe, entrepreneur òf entrepreneur, etsetera, etsetera. Anto esei ta enserá mas bien un persona ku ta gusta desaroyá konseptonan nobo i ku ta tuma un riesgo ku ta mas amplio ku normal, pasobra mayoria di e kosnan ku e ta hasi ta kosnan ku otro hende no hasi promé. Ke men bo tin un chèns basta haltu di e kaida ku bo a haña pasobra bo a tuma un hala pa bula. Hopi hende ta empresario i ménos di nan ta entrepreneur. Pero den tur sentido, aktua independiente pa bo gana bo pan di kada dia i hasi un aktividat ku ta trese un rendement òf un probecho ekonómiko òf sosial ta algu ku ta enserá un karakter i un abilidat di tuma riesgo. Mi ta papia di dos tipo di entrepreneurship awoki. Ke men tumamentu wak oportunidat i chèns, wak ta kiko bo por hasi pa bo hasi uso di un oportunidat ku ta presentá, pa rendiment soshal òf rendiment finansiero. I mi ta mira ku tin organisashonnan privá i personanan privá ku ta hasi esei, pero mi ta pensa ku tin entidat polítiko, na manera e entidat públiko ku nos ta yama e isla di Boneiru, e isla di Boneiru, ku tin momentonan ku ta sabí pa un entidat públiko tambe aktua komo entrepreneur. Netamente den e kaso di Boneiru, por ehèmpel, ku ta forma parti di e Reino Hulandes i ku ta supos di ta kumpli ku tur e rekisitonan ku ta pertenesé na ser parti di un konsentrashon general, mandatarionan boneriano no mester spera ku e parti general kiko ta bon pa nan hasi. E entidat públiko mes tambe mester di wak ta kon pa por e mira e oportunidatnan ku tin den e konstelashon ku e ta forma parti di dje pa e bringa pa su mes interes, pasobra esei no ta wòrdu duná gratuitamente. Boneiru ta leu for di e sentro di poder. E ta leu for di e sentro di poder, anto tin basta diferensha ku, laga nos bisa, e e denominatorio komun, ke men e e otro sobrá di e part e Reino Hulandes. Ke men ku si abo no pensa bo mes ta kon por yena e rekisitonan pa bo teritorio, bo pueblo haña e rendement soshal i ekonómiko, ta otro, ke men ta e sentro di poder general, lo bai disidí pa bo ta kon bo ta supos di tuma loke ta probecho. E idea di, laga nos bisa, gelijkheidsbeginsel, hulandes, lo wòrdu usá na e manera ku e denominatorio general, e denominatorio komun, e grootste gemene deler, i e sentro di poder lo pensa ta mihó pa bo. Pero pa bo hasi uso di bo abilidat di entrepreneur Pa bo buska bo mes interes, tin diferente faktor ku mester tene kuenta kuné. Anto, un di e faktornan ta kon bo ta deal ku dilema i kon bo ta deal ku krísis. Pasobra den krísis, bo ta wòrdu obligá mas o ménos di aktua komo entrepreneur. Bo ta wòrdu obligá di wak kon pa bo reakshoná na un manera nobo ku konfliktonan, kosnan straño ku ta pasando. Tur kos ku nos sa, nos sa di pasado. Ta esei ta loke nos a siña. Manera nos mi ta bisa na hulandes, Alles wat wij weten komt uit het verleden. Maar de verrassing heeft geen geschiedenis. Un kos ku ta pasa bo, pasobra no a spera ku lo e pasa, no tin un plan kla pone. I men, Aktua bon den un crisis ke men sinta pensa i hasi uso di creatividad ku abo mes tin, pero tambe bo ta dispuesto pa acepta creatividad di otro hende. Creatividad ta e abilidad di genera idea nobo. E tin un koppeling ku inteligencia, un hende ku ta inteligente e por procesa datonan ku e ta wordo presenta kuné di ye, anto e por buska Koppeling di un hecho ku e otro pa asina yega na idea nobo. Pero inteligensha riba su mes no ta laga bo tuma e salto ku ta nesesario hopi be pa bo bin ku un kos kompletamente nobo. E ta hasi uso di e sistema di lógika ku ta bai siguiente kousa i loke ta sigui, oorzaak, gevolg, i e ta bai den un sistema metódiko i ku bo ta yega na un konklushon. Pa bo bin ku idea nobo, algu ku no a wòrdu pensá promé, bo mester ta tuma un stap otro, bai un un salto pa bo yega na idea nobo. Un ta tur hende ku ta hopi inteligente ta kapas pa take a hike, ke bin bai na un otro manera i bin ku algu nobo. Esei no ta nesesario tambe, pasobra tin hende ku ta hopi bon, juist pasobra nan ta keda den nan metodo. Pero bo no mester di genio pa bo ta kreativo. Bo por usa e kreatividat di un grupo. Pasobra diferente kabes Por bin ku sierto solushon i sierto idea ku riba bo mes abo no ta bin, pero bo mester ta habrí sí, bo mester tin e abilidat di habri bo mes pa bo skucha loke otro ta bisa. Si bo no por hasi esei, bo ta keda dependé di loke abo mes tin den bo kabes. Anto, den nos islanan, lastimamente nos ta mira ku Tin diferente motibu pa cual hende no ta acepta e creatividad cu por sali for di un grupo. Nan ta prefera di mira e cos den e manera cu nan mes ta mira so. Anto tin diferente motibu pa cual nan ta haci esey y un di eseynan ta, of laga nos nos tin sinku, ta uno, miedu di varia for di loke nan a custuma cune caba. Di dos, E interes ku hende por tin pa keda ku status quo, ke men ku si kos kambia, kos ta bira mas malu p'e. Di tres, envidia, ke men ku nan no ke pa otro hende skor òf bin ku un kos ku ta sali padilanti, pasobra e ora ei nan ta sinti nan mes malu. Kuater, un sierto narsismo, un egosentrismo ku ta pone ku ta loke nan mes a pensa so tin mag di skor, pasobra sino nan strea ta blikia. Esei tambe ta un faktor. I e faktor number sinku ta, laga nos bisa, mi por yam'é flohera, pero e miedu di hasi hopi esfuerso pasobra esei ta tuma muchu trabou. Tur e faktornan ei ta influenshá nos pa di ta ménos reseptibel pa aseptá ideanan di otro òf sikiera pensa tokante algu pasobra e ta zona straño òf bo ta bisa nos a purba di hasi kos un tempu kaba òf mihó no pasobra stel ke kos bai malu anto awo anto nos a kustumá ta ate kos ta sufisientemente bon kaba anto nos por sinta kaba pakiko mester buska un stul mihó. Tur e faktor ei ta kosnan ku ta hunga un ròl masha importante awendia den desishonnan den kual ku ta mira ku hende no ta dispuesto di kambia, di ta inovativo pasobra ya un kos por bai malu por ta. I esun di mas importante ta por ta si kos kambia mi no ta haña loke mi tabata hañando kaba. I si bo tin interes di pueblo na pechu, ta bon pa bo ta konsiente di esei. Un lider, tantu den sektor privá komo den sektor públiko, tin bia mester wak su mes i reflehá, pasobra ta hende nos ta. Tin hende sin ku nan ta konsiente di esei por ta envidioso, por ke skor Por tin miedu di kambio i por tin miedu di esfuerso ku lo e mester hasi pa e trese un kambio. Pero si bo tin un bon intenshon, e ora ei ta bon pa bo rekonosé esei pa bo mes i trata di hasi otro maske tin bia ta difísil. Pero pa defendé bo kaso, tantu komo empresario den sektor privá, komo un mandatario di komo empresario di un entidat públiko, ta bon pa bo prepará bo mes. Bo mester wak ta kon bo mester di defendé un kaso i komprondé e persepshon di otro. Por ehèmpel, nos gusta di ta sigur di algu. Nos tur ke ta konvensé di loke nos ta pensa, konvensé di loke nos ta bisa ta bèrdat. Realisá ku un bèrdat ta un eskoho ku bo ta tuma a base di eksperensianan ku abo a pasa den, ku loke abo a siña i tin bia ku loke otro a influenshá bo pa pensa. Si bo no ta dispuesto pa para ketu i tambe realisá ta kiko ta e motibu pa kual e persepshon di un otro partido ta otro, e ora ei bo no ta kapas pa bai prepará bo mes sufisientemente bon pa bo defendé bo kaso. Anto mi ta bin ku e ohèmpel adrobe di Boneiru, entidat públiko ku ta parti di un sistema di kual e sentro di poder ta leu, ante distansha tambe. Ta bon pa bo komprondé ta pakiko tin bia bo por haña e sentimentu di ta wòrdu diskriminá. Pasobra nos tur ta diskriminá. Diskriminá ta sali for di e palabra latin discriminare, anto esei ta simplemente hasi diferensha, onderscheid maken. Ke men, nos tur ta hasi esei. Nos ta mira kos komo un grupo i nos ta wak elementonan di sierto miembro di un grupo, anto a base di e elementonan ei nos por saka un konklushon tokante Henter e grupo. Nos ta outomatisá nos manera di pensa. Pakiko? Paso si bo outomatisá bo manera di pensa, ta mas fásil. pa bo haña siguridat. Bo a mira tres kos kaba, e tres kos ei parse otro, e ta kòrda bo ku e tres kosnan ei ta parse otro kos ku bo a mira tambe, ya kaba bo tin un konklushon tokante un grupo. Ke men bo tuma hende na malu tin bia ku a base di sierto elemento so nan a saka un konklushon. Pero bo mester ta konsiente di esei. Bo por mira ku e deskripshon ku bo ta eksperenshá tambe den un relashon ku e sentro di poder tin bia no ta pasobra tin mal intenshon pero ku ta tendensha di hende pa saka konklushon lié. Anto si bo tin esei den mente, e ora ei bo por defendé bo kaso teniendo kuenta ku loke e otronan ta pensa pa asina bo mas mihó balansá. Anto e ora ei bo ta bin ku un kos ku nan no ta verwagt pasobra abo sí a tene kuenta ku pakiko nan ta pensa na e manera ku nan ta pensa. Ke men E mas importante ku mi kier a trese padilanti den e charla aki ta, sea konsiente di bo mes, di pakiko bo ta hasi algu, pakiko bo ta pensa na un sierto manera i kontrarestá padilanti e ideanan ku e otro por tin. Komo empresario òf entrepreneur ku un idea nobo, esei ta mas importante. Pasobra maske kon bon un idea por ta, maske kon nobo e por ta, bo ta dependé di e merkado. E merkado mester aseptá loke abo ta pensa ta bon. Bo no por pusha e mangel nobo ku bo a inventá den su boka lag'é gulié. Tur e kos mester tene kuenta kuné. I ora bo tin di haber komo entidat públiko, ku bo tin di haber ku sentro di poder na Hulanda, paga tinu ku loke e polítiko hulandes ta pensa i e achterban ku e tin ku e mester tene kontentu pa e por ta dispuesto i kapas pa tene kuenta ku loke bo ta bisa. Anto si bo ta mira ku bo no por lag'é pensa manera bo ta pensa asina asina, sin ta pensa kreativamente pa wak ta kon si bo por hinka e kos den su pakèt na un manera ku e si por bisa ta un bon idea, ku e por aseptá e idea ei, e idea nobo ei komo algu ku e tambe por hinka den su makutu. Anto mi ke terminá awor aki ku e aspekto ku mi a menshoná awor, e un di e puntonan ku ta sturba hopi hende di nos islanan, ke men tantu aki komo na Kòrsou i kisas den otronan tambe, ku ta e elemento di envidia. Kon envidia simplemente spera ku ta abo su kos mester di skor, anto no un kos di e otro, Kon esei ta korumpí nos komunidatnan? Anto mi ta yama e poema aki Kandela di Envidia. Tin forsa ku na kuminsamentu ta kenta kos ketu ketu sin ku ambiente serkano ripará. Te ora, komo vlam e bira bisto, pegando djis un taki na kandela, despues mondi kompletu na vlandan, pa keda kima i kousa pena pa tur ku ta presente einan. T'esei ta kandela di envidia, forsa destruktor den amistat, famia, komunidat i kompania, ku ta hasi ravage den mente, dirigí boluntat i akshon di hende. Si no logra dominá envidia, e ta krese, bira monstruo ku ta tuma mas i mas kuminda te ora e kaba ku su mes pasobra no tin mas kos pa kima. Anto, e kandela di envidia ei ta lastimamente algu ku nos ta mira kasi tur dia, tantu na e isla kaminda mi ta mas tantu ku ta Kòrsou, i ku mirando sierto kos i tendendo sierto kos tambe tokante e hermanita Boneiru, tambe ta algu ku ta predominante den aseptashon di algu nobo Pa laga e isla tambe krese i bira un entrepreneur den mundu di islanan. I ku esei mi keda clausurar e charla aki. Masha danki. Un tremendo danki na meneer Dwight ku a siña nos awe tardi ku si nos no kambia e rumbo, nos ta laga envidia a gana e bataya, pero esei no ta nos lema. Nos lema ta e entrepreneur ku ta duna e servisio, kon nos por hasi esei mas mihó. Dus, si mi por konkluí di bisa e parti aki, awe nochi nos tin un parti hopi esensial, nos lo tin tur e negoshinan ku ta nominá den e diferente kategoria. Mi no sa si tur hende lo bai skucha e livestream òf wak e, pero ami lo ke desafiá e dos hòmbernan ku a duna un presentashon asina importante pa nos i bon i na nivel tambe, pasobra hopi bia bo ta haña e chèns pero nos no ta gari. Dus bo ba bisa ku mester pensa out of the box, nos ta pensando out of the box kon nos ta logra yega na nan kurason pa nan por haña e mensahe aki. Paso nos mester purba di traha huntu i no ranka otro bai abou ku nan. Dus ami no sa si bosnan ta disponibel, pero nos lo ke por lo menos un short summary di lokual ku a wordu bisa awe tardi. Mi ta spera ku bosnan ta permití mi e lukse aki. Sí? Tur hende ta eens? Ok. Lo mi no bai masha leu mas. Dwight, masha masha danki. E tabata tremendo. En mi no a verwacht nada otro for di e dos heernan ku a presentá pa nos. Pa nos klausurá e parti ofishal aki kaminda nos ta bai over na e parti ku nos lo sena ku otro. Nos ke kòrda bo ku awe nochi nos lo deseá di wak un i tur. Si bo no t'ei, invitá un par ku segun bo nan mester ta t'ei. Nos ta kòrda nan ku awe nochi nos ta huntu un siman di diferente tópikonan i eventonan. Nos tin debate mañan. Djarason tin otro tayer, lo ta parti di MCB. Djaweps nos lo tin un podcast. Djabierne nos tin e parti pa esnan ku ta papia spañol. En e ora ei djasabra nos ta tin nos konsierto. Pa djadumingu nos tin e parti un tiki gezellig ku bo por relax, bebe algu i reflehá bèk riba e siman. Mi ta spera ku na e manera nos lo por sigui sirbi bo komo Global Entrepreneurship Week en nos ta deseá bo un dushi atardi en un dushi sena huntu ku otro.